Сәлам, бәйләнештә яна Санкт-Петербург Хылыукай 2020 матурлык бәйгеһе. Ә без үз сәяхәтебезне һеҙҙең менән дауам итәбеҙ. Бөгөн ҡыҙҙарҙы үҙенсәлекле мастер-класс көтә, сөнки улар билдәле рәссам Дарья Лясина менән танышып, үҙҙәренең эске донъяларына айырым юл һалып, үҙҙәренең тәьҫораттарын аҡ ҡағыҙға төшөрәсәктәр. Бына нимә килеп сығырын бергә ҡарайыҡ. Был залда айырым ижад һулышы әйткәндә, ҡыҙҙар үҙҙәренә оҡшаған һүрәтте алып, гуаш менән төшөргә булдылар. Һәр бер аҙымдарын уларҙың рәссам күҙәтеп, ярҙам итә һәм һүрәт төшөрөү серҙәрен аса. Миңә Нәләк Тюринының ижады оҡшаны, шуға мин уның нигеҙендә һүрәт төшөрөргә булдым. Һүрәт төшөрөүе ауыр түгел, бик оҡшай. Мин үҙемдең һүрәтемдә төп фон итеп алһыу төҫтө һайланым, сөнки ошо төҫ гүзәллекте сағылдыра тип һанайым. Очень милые, добрые девушки. Каждая себя проявила свой характер, индивидуальность. Оказывается, очень хорошо все рисуют. Мы рисовали в технике гуаши разными способами, нестандартными. Где-то мы раскрашивали, где-то закрашивали. Кто-то в живописной технике, кто-то в декоративной. У каждой чувствуется вот это вот сообщность с народностью. То, что именно какая-то целомудренность женская, она вот в каждой работе сквозит. Ну и, конечно, самих девушек это очень чувствуется. Работали очень кропотливо, сложно, ответственно. Очень приятно было с ними поработать. Һаумыһығыҙ, мин Ибрагимова Эльмира Динар ҡыҙы, 17 йәш, Ағас эшкәртеү колледжында 1-нче курста уҡыйым. Был ҡалала беҙ ғаиләбеҙ менән 9 йыл йәшәйбеҙ. Шуға ла мәктәпте бында тамамланым. Был конкурс минең өсөн башҡорт телен нығытыу һәм, әлбиттә, яңы дуҫтар табыу өсөн мөһим. Мин Халикова Гиза Масхар ҡыҙы булам. Баймаҡ районы Үргәй Идрис ауылы ҡыҙы, миңә 22 йәш. Өфөлә республика иҡтисад мәктәбен тамамлағандан һуң, ҡайҙа юлланырға белмәй, яңы ерҙәрҙе күрергә, матур урындарҙы күрергә теләп, мин Санкт-Петербург ҡалаһына килдем. Әлеге ваҡытта 1-нче Европа Союзының стандарттары буйынса асылған медицина үҙәгендә эшләп йөрөйөм. Минең маҡсатым тыуған илемә кәрәкле кеше булып йәшәргә. Бөгөнгө сығарылыш ижад менән урғылып торҙо. Осрашыуҙың һөҙөмтәһен гала-концертта күрә алырһығыҙ. Матурлыҡтың юҡтыр сиктәре һеҙҙең менән Айгөл Байназарова булды.